23 octobre 2017, 22 heures, nous aimons. Nous aimons. Qu'est-ce que nous aimons? Qu'est-ce que nous n'aimons pas? Nous aimons les choses qui font du bien, les choses qui apaisent, les choses qui nous font nous sentir différents, les choses qui nous font sentir plus riches, plus accomplis, plus, plus en maîtrise, plus en capacité, plus en détermination, plus en, en prospérité, plus en renouvellement, plus en désir d'élévation, plus en désir de perfectionnement. Nous aimons ce qui nous rapproche de l'essentiel, ce qui nous rapproche du fondamental, ce qui nous permet d'être au devant des choses, d'aimer les autres, d'être utile aux autres, de protéger les autres, de leur permettre de mieux vivre, de mieux se sentir, de mieux répondre à leurs problèmes, à leurs défis, à ce qui se présente à eux comme imprévu, comme accident, comme nous aimons appartenir à un ensemble qui met en avant l'harmonie, la complémentarité, l'abnégation, le sacrifice, la, le désir, la charité. Faire la charité, c'est-à-dire donner de soi pour l'autre, donner de soi, toutes sortes de charité. J'ai du temps, je t'en donne. J'ai de quoi me sentir bien, je t'en donne. Je t'en offre, je partage. Nous aimons l'idée de partager, d'être pour les autres des lieux d'aisance, des lieux où ils peuvent se sentir bien, où ils peuvent, d'une certaine façon, cesser d'être en déshérence, d'être en... Nous aimons, nous aimons parvenir à saisir l'essence des choses, à comprendre le monde, à anticiper, à mieux nous préparer, au pire comme au meilleur, d'être à la hauteur des choses, à la hauteur des défis, à la hauteur des obstacles. Nous aimons avancer avec confiance, avec assurance, parce que nous mettons en œuvre toute l'expérience dont nous nous sommes dotés, cette science de la vie dont nous avons appris les éléments les uns après les autres, tout cet apprentissage lent et difficile, laborieux même quelquefois. Nous aimons en faire profiter les autres. Nous aimons le donner sans compter. J'ai acquis une expérience. Je vois, je comprends ce qui motive, ce qui fait faire ou ne pas faire. Et cela, je le partage avec toi, sans retenue. Nous aimons proclamer partout que nous sommes de la même famille, que ce qui nous heurte, nous blesse, nous fait peur, nous éteint, est partout le même.
ce qui blesse, il blesse mon corps, blesserait ton corps, pareil. Ce qui te fait mal me fait mal, pareil. Ce qui te rend joyeux, gai et ouvert à la vie me fait le même effet. Nous partageons cette capacité à ressentir les choses de la même façon, avec la même intensité. Et cela, nous l'exprimons de la même façon. Il n'y a pas de divergence de point de vue quand il s'agit de l'essentiel, quand il s'agit de ce qui est important, de ce qui est déterminant, de ce qui est vital même. Nous aimons progresser sur les chemins de la vie, sans trop nous alourdir avec les certitudes, euh, les certitudes un peu légères, avec des convictions qui nous alourdissent, avec nous aimons être légers pour rester ouverts. Nous ne défendons pas les choses indéfendables, nous n'affirmons rien contre les autres, juste pour nous sentir différents. Nous sommes identiques dans notre quête de la compréhension ultime. Cela nous est nécessaire à tous. Cela nous nourrit de la même façon, cette faim, cette soif de comprendre, cette soif de saisir. Ce qui fait que nous sommes ce que nous sommes, ce qui fait que nous agissons comme nous agissons. Nous aimons comme nous aimons certaines saisons, comme nous aimons certaines odeurs, comme nous aimons certains goûts, comme nous aimons certaines vues, comme certaines couleurs nous plaisent. Personne ne reste insensible à un coucher de soleil qui marque la fin d'une journée. On le ressent pareil. On sait que le jour se termine et que bientôt la nuit va advenir. Cette couleur, pareil, nous aimons le lever de soleil. Nous l'aimons. Nous aimons l'adorer. Rester devant, à l'accueillir comme il se doit. Nous aimons les saisons qui nous sont favorables, les saisons qui nous font nous sentir guillerés, joyeux et infiniment enfants, les enfants de la nature, quand elle est bienveillante, quand elle s'exprime avec les 1000 couleurs des fleurs du printemps. Ce printemps que nous chantons pareil, de toutes nos langues, de toutes nos sensibilités, de toutes nos origines, nous aimons entonner le chant de la vie avec force et avec emportement. Nous sommes convaincus que nous sommes les enfants du temps, que nous sommes les rejetants d'une longue histoire, que nous sommes lancés sur un chemin, vers une destination qui nous réserve de belles promesses. Nous aimons la promesse d'un meilleur, toujours d'un monde meilleur, d'une existence meilleure. Nous aimons nous laisser aller à dire les choses qui nous traversent l'esprit, les choses les plus légères,
Nous aimons nous confier, nous aimons nous abandonner dans les bras, nous aimer, nous aimons. Cette confiance infinie que nous ressentons quand nous sommes avec les nôtres. Nous aimons les sentiments. De presque, nous aimons la bienveillance. Nous aimons ce sentiment d'être généreux, d'être altruiste, d'être plus que nous-mêmes. Nous aimons quelque part nous sentir dans le rythme de l'univers, partie prenante d'un cycle éternel, partie d'un tout, élément d'une entité qui nous dépasse. Nous sommes les enfants du temps, nous sommes les enfants de l'univers. Nous sommes nés pour chanter sa gloire et pour évoquer son infinie sagesse, son infinie mansuétude, son infinie beauté. Nous aimons parler de la beauté des belles choses parce que cela nous remplit de bonheur. Parler de beauté, chanter la beauté, cela nous fait nous sentir beaux de l'intérieur, beaux pleinement. Nous aimons, nous aimons. Façon de le dire, le corps veut, l'esprit veut, mais le corps ne veut pas. Il y a tellement de choses à dire sur ce pouvoir de l'aimance. L'amour nous fait parvenir à des états indescriptibles, à des états supérieurs. Nous sentons que nous nous élevons quand nous exprimons l'amour universel pour toute chose. Un amour irraisonné, un amour illimité. Nous aimons faire parler les mots à notre place pour dire à quel point nous désirons être plus que nous-mêmes, à quel point nous sommes en quête d'un meilleur être, d'un meilleur expression, d'un meilleur agissant, d'un meilleur faisant, d'un meilleur actant, d'un meilleur pensant, d'un meilleur quelque part de par le monde. Il y a des êtres qui sont en attente, qui attendent de nous qu'on leur affirme et réaffirme notre lien, notre indéfectible amitié, indéfectible proximité,
peu importe les barrières, peu importe les difficultés, peu importe les différences. Nous faisons tous le même voyage, nous nourrissons tous les mêmes rêves, les mêmes aspirations. Et nous traversons tous les mêmes. Nous traversons tous les mêmes paysages. Ainsi, en ce moment, j'exprime ces choses-là, nées d'un échange qui a duré un certain temps et qui donne, c'est parce qu'il y a eu cet échange, qu'il y a eu cette expression. Parce que nous désirons ce qui nous manque, nous affirmons certaines choses quand nous les sentons lointaines, quand nous les sentons presque inaccessibles. Nous affirmons la nécessité de l'amour quand nous sentons le manque d'amour. Nous devons nous accrocher à nos certitudes parce qu'elles sont en danger, parce qu'il y a péril en la demeure, parce qu'il y a tout sauf l'amour, parce que certaines actions, certains agissent de telle façon qu'on en viendrait à douter qu'on soit de la même famille, qu'on partage le même patrimoine, que nous puissions nous référer à la même origine, à la même humanité. Nous doutons de notre appartenance à la même race, à la même espèce. Oui, certains se délectent de la misère, de la souffrance d'autrui, et c'est pour cela que nous devons affirmer la nécessité de l'amour, la nécessité de l'adoration, la nécessité du dévouement, la nécessité de tout faire pour que l'autre ne puisse pas connaître le désagrément, juste le petit désagrément, mettre en échec les grands désagréments, les grandes souffrances, les grandes inquiétudes, mettre à bas tout cela, concourir ensemble à ce que nous soyons toujours en mieux, à ce que nous soyons tous ensemble pour contrecarrer tous les destins contraires, toutes les hostilités qui naissent, qui apparaissent par-ci, par-là. Front commun contre l'adversité, d'où qu'elle vienne, en tant qu'une et même communauté. Nous affirmons la souveraineté de l'amour, comme d'autres l'ont affirmé bien avant nous, comme tant l'ont défendu contre vents et marées, comme tant l'ont chéri, l'ont chanté, l'ont écrit, l'ont entonné, l'ont dit dans toutes les langues, à toutes les époques. Nous aimons pendant un temps nous laisser aller à dire des choses, à les proclamer contre et envers toutes les raisons possibles, contre toutes les objections possibles. Nous affirmons certaines choses parce que nous croyons fondamentalement en elles, parce qu'elles constituent pour nous des références indépassables, parce que c'est cela notre horizon, l'aboutissement de notre quête, parce que c'est cela la réalisation dont nous pouvons, la seule réalisation dont nous pouvons être fiers, le seul acquis que nous pouvons revendiquer pour toujours et à jamais. L'amour, l'amour.